бізді мегаға бара жатырмыз Алматыдағы. Біз 2 мега бар. Біреуі осы Қыздар университетінің жанында орналасқан. Екіншісі Розбакиева көшесінде. Ол үлкенірек мына мега қаранды. Қазір көрсетем сіздерге. Убежка. Здесь степень ядсты. Сумен кыдыржын. А узиме күшті кремдер алды мен. Куану атынжы. Өзіме бір бас киім алдым. Болды, енді қайтып бара жатырмын.